Nise, nam biodh thusa mar sin, bidh tu a' seinn aig a' Mhòd? Bha mi, well, nuair a bha mi beag, bha mi a' dol a sheinn aig Mòd Ìle. Agus nuair a bha mi rudeigin 10, 11, bha mi a' dol chun a' Mhòid Nàiseanta airson seinn. Sin latha mòr, dol air falbh air a' bhàta, dìreach a' seinn aig Mòd agus tighinn air ais. Ach mar a bha mi suas a' fàs nas sine, cha robh mi a' dèanamh uiread, dìreach mar a tha iad a' fàs san àrd-sgoil, chan e rud mòr a bh' ann a dhol a sheinn. Gus an do thòisich thu cho tràth sin, mar a bha thu dìreach? Well, bha mi daonnan a' seinn, bha daonnan ceòl san taigh, bha daonnan cuideigin a-staigh, bha cèilidh san taigh, bha cuideigin a' seinn òran, bha iad a' tighinn air chèilidh oirnn àm sam bith. Sin. Bha òrain a' dol. Right. Cò às a thàinig an ceòl seo a-nis? Cha chuala mi riamh do phiuthar a' seinn ach cosach gun robh ise math air seinn cuideachd. Siud gu robh às na daoine agad. Well, bha m' athair daonnan a' seinn, bha m' athair math air seinn, ach bha m' athair daonnan ag ràdh nach cuala e riamh duine cosach air a mhàthair. Oh. Bhiodh i a' suidhe aig a' phiàno, 's a' cluich a' phiàno agus a' seinn. Agus bha e ag ràdh gun robh i dìreach mìorbhaileach air fad. Sin ceart. Nach cuala e riamh duine cosach rithe. Ò, 's e rud mìorbhaileach a th' ann. Agus mi smaointinn sin, bhon taobh sin. Yeah. An robh thu fhèin 's do phiuthar a' seinn còmhla? Cha robh. Nach robh? Mar a bha sibh nur caileag beag, am biodh sibh a' seinn sin? Cha robh, cha robh really. Nach robh? Ach air taobh mo mhàthar, bha pìobairean air taobh mo mhàthar cuideachd, so bha ceòl air an dà thaobh. Really. Ach sibh a bha fortanach. Tha mi a-nis a' dol a sheinn Òran an Otranto. 'S e bàrdachd air a sgrìobhadh le Bàrd Shlighe Chomain a tha seo, agus fhuair mi fonn a chur ris. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. Òran an Otranto. Air mìos dheireannach an fhoghair, an seann latha as math mo chuimhne, nuair a thàinig an Otranto, 's iomadh gaisgeach a bha innte. Dol a sheasamh saor san t-saoghal, chan e a-mhàin air raon na Frainge, air gach uile cheàrn a sgaoileadh bratach so shaor san naimhdean. Bu bheag a shaoil nuair rinn iad fàgail, siud gur ann air tràigh Ìle, air a thachradh ri fuar a' bhàis, chum gam fàgail ann an sìneadh. Sgeadach fhuair iad cùis air nàmhaid, fhuair iad bàs a cheart cho dìleas. Fhuair gach aon dhiubh bàs mar ghaisgeach, fad o gach aon a shinnsear. 'S iomadh màthair bha gleusta, chaill a h-aon mhac ùrnach gràdhach. 'S iomadh gineach bhòidheach bhanail, a chaill a leann air an tràigh ud. Is dòcha cha till aon dhiubh ionnsaigh an dùthaich rinn iad fhàgail. Tha iad tostach fuar nan cadal, fad o gach aon chan càirdean. Thilg sinne iad leis gach urram, a b' urrainn sinn a chur air saighdear. Chaidh am pasgadh mar bu mhiann leotha, anns a' bhratach sìol chraoltaich. Is am beagan a bha beò dhiubh, nochd gu cuimhne is mòr fasgadh, bha do dhathan an càirdean. A' chuibidh blasta 's an latha mu dheireadh aig Ameireaga Ìle, oir còrr is 400 dhiubh air an tìodhlacadh ann gu dìlinn. Bho mhullach gorm Chill Chomain, tha na h-òganaich nan sìneadh, 's gus an dùisgear on marbh iad, iad